Tere! Mina olen Margus ja tänan on heade kolleegide palvel põgus ülevaate, kuidas meil Eesti Rahvusraamatukogus kui ka digikultuuri aasta ühel eestvedajal on siis eriolukorras läinud ja milliste huvitavate lahendustega ehk just kriisi kontekstis oleme nii-öelda maailma tulnud. Mõeldes nüüd tagasi sellele ajale, kui eriolukord algas ja tegelikkuses koheselt jäi nii-öelda teenusena püsti raamatukapp, kuhu inimesed said inimkontakti vabalt raamatuid tellida ja ka sinna tagastada, mis asub meil maja ees, siis konks oli seal see, et üsna pea oli selge, et paraku nõudlus on tunduvalt suurem kui kapi mahutavus, mille järel tegelikult kiirelt otsustasime, et jätkame tööpäeviti ka inimkontaktivaba laenutusega foiees. Ehk nii mõnigi teisel pool ekraani on täna seda ka üle eestiliselt erinevates raamatukogudes kogenud, et siit ka kindlasti kiitus headele kolleegidele erinevatest raamatukogudest. Et ja kui nüüd seda kriisiaega nüüd edasi kerida, siis kindlasti on hea meel selle üle, et idee ja mõte, mis on küpsenud juba tükk aega, et ehk võimaldada inimestel tellida ka üle-eestiliselt raamatuid pakiautomaatidesse, siis täna koostöös Omnivaga me seda võimaldame. Kindlasti teenus, mis nüüd nägi ilmavalgust eriolukorras, aga jääb ka eriolukorra järgsel ajal püsti. Et, ja kui veel välja tuua, siis kindlasti head meelt teeb, et eriti digikultuuri aasta kontekstis, et inimesed on leidnud ka üha rohkem meie e-kanaleid üles, et näiteks ka otsinguportaal, kui üks kande veekanal läbi, mille me tegelikult võimaldame inimestele erinevaid või võimaldame ligipääsu erinevatele teadusallikatele ja e-raamatutele litsentsi andmebaasidele ehk, siis tegelikult selle kasutatavus on teinud rekordeid nüüd siin eriolukorras ja ka hea meel on kindlasti välja tuua, et kui head kolleegid haridusosakonnast viisid ellu siin KIFI konkurssi, mis oli suunatud nüüd kooliõpilastele, siis tegelikult sees ka Digar kui andmebaas, mis on värav nii-öelda kultuuripärandile, et ka seal on tegelikult ligi 30%-lis kasvu tänasel päeval oleme näinud ja kogend. Et ja kui nüüd veel midagi positiivset siin selles kriisiolukorras välja tuua, siis kindlasti tahaks mainida nii-öelda teenust, mis sai tõuke just tänu COVID-19. Ehk teenus, mis muidu oli ikkagi täitsa tavapärane füüsiline teenus, ehk nimetusega personaalne infonõustamine. Tahaksime öelda, et täna ta on siis võiks öelda 2.0, ehk me võimaldame seda teha videoplatvormil, videovahendusel. Teenuse sisu tegelikult nii ka siis videovahendusel kui ka füüsilisel kujul on see, et kui mõelda nüüd näiteks ennast tudengiks, siis kes meist ei oleks kogenud seda, et tehes teadustööd on nende just vajalike ja õigete teadusallikate leidmine erinevatest andmebaasidest tõeline kunst ja üsna keerukas, siis head infospetsialistid täna pakuvad seda ka videovahendusel, mis tähendab seda, et võimaldame seda taaskord ikkagi üle-eestiliselt, mitte ta, kui ta eelnevalt oli ikkagi rohkem suunatud Tallinnas elavatele tudengitele eriala spetsialistidele. Et aga kokkuvõtteks tegelikkuses tahaks öelda seda, et näeme juba siis kohe-kohe raamatukogus, sest inimesed on see, mis teeb raamatukogu eriliseks.
ja lepimegi nii kokku, et siis kohe-kohe tuleb see päev, mil tegelikult saame taaskord mingil määral normaalsusesse tagasi ja tegelikult paneme selle majaga elama. Ja lõpetuseks, et olge terved ja näeme raamatukogus, aitäh teile.